Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сыватмӑшсенче вӑрӑм черетсем пулмӗҫ. Тухтӑрсем халӗ кӑнтӑрлаҫҫен мар, каҫхи 6 сехетченех йышӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ маршрутсем уҫӑлаҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗ сыхланса юлать. Реконструкци хыҫҫӑн аэропорт ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлать. Пӗр-пӗринчен аякра тӑраҫҫӗ, темиҫе алӑкран кӗреҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вирус ан сарӑлтӑр тесе шкулта вӗренекенсем ҫирӗп йӗркене пӑхӑнаҫҫӗ. Хытӑ каяшсене тирпейлемелле, усӑ курман ҫӗрсене рекультивацилемелле тата ытти те. Ҫут ҫанталӑка упрас енӗпе ҫитес вӑхӑтра тумалли ӗҫсене Чӑваш Енри экологин ӑслӑлӑх тӗпчев институтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Экологи тӗлӗшӗнчен Чӑваш Ен ҫӗршыври чи таса регионсенчен пӗри шутланать. Пулас ӑру тасалӑхра пурӑнтӑр тесен атмосферӑна, юханшывсене, ҫӗре сахалтарах вараламалла. Тӗллеве пурнӑҫлас тесен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Енри экологин ӑслӑлӑх тӗпчев институчӗ 1996 ҫулта уҫӑлнӑ. Экологи ыйтӑвӗсене татса пама пулӑшаҫҫӗ кунта тӑрӑшакансем. Унсӑр пуҫне семинарсемпе лекцисем, онлайн-уроксем ирттереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ май пирӗн тумалли нумай терӗ. Кунта хытӑ каяшсене ҫӗнӗлле тирпейлесси те, усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси те кӗрет. Кунта ӗнтӗ эпир пӑхса тухрӑмӑр паянхи кун тӗрлӗ предприятисем ҫак енӗпе мӗнле ӗҫленине, мӗнле кӑлтӑксем пуррине, тата уйрӑмах малалла мӗнле ӗҫе йӗркелемеллине. Мӗншӗн тесен кунта калас пулать, пирӗн паян Чӑваш Республики ҫак тӗрлӗ енлӗ рейтингсенче, экологи рейтингӗсенче ҫӳлти вырӑнсенче пырать. Ҫавӑнпа та пирӗн тӗп тӗллев, паллах, ҫак рейтингсене ҫухатасси кӑна мар, татах та ҫӳллӗрех тӑрасси. Мӗншӗн тесен ҫак ӗҫе йӗркелеме пире Раҫҫей Федераци Президенчӗ пӗрмай чӗнсе калать. Унсӑр пуҫне ҫак Раҫҫей Федерацийӗнчи симӗс продукци бренд ӗнтӗ брендне йӗркелесси те ҫак ӗҫе ҫавӑн пек йӗркелемеллине пире хистесе тӑрать. Юрий Краснов 10-мӗш ҫул Ленинская искра хуҫалӑхра ӗҫлет вӑл. Паллӑ эколог Аркадий Айдак ӗҫне малалла тӑсас енӗпе тӑрӑшать. Ӗҫри ҫитӗнӳсемшӗн ӑна сунар хуҫалӑхӗн отличникӗ паллӑ парса чысларӗҫ. Ку наградӑна ӑнсӑртран пулчӗ ӗнтӗ. Татах та малашне ӗҫлеме те кӑмӑлсем уҫӑлаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, вӑл наградӑна эп каласшӑн пӗтӗм хамӑрӑн сунар хуҫалӑхӗн ушкӑнӗпе пӗрле ӗҫленипе, пӗрле тӑрӑшнипе пачӗ тесе шутлатӑп. Экологи енӗпе хастар ӗҫлекенсем кунта татах та пулчӗҫ. Вӗсем те патшалӑх наградисемпе хисеп хучӗсем илме тивӗҫ пулчӗҫ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗн пӗрремӗш уйӑхӗ вӗҫленсе пырать пулин те Вӑрнарти пӗрремӗш шкул ачисем халӗ те пӗлӳ ҫуртне кӗреймеҫҫӗ. Кунта ҫаплах тӗплӗ юсав пырать. Ӗҫсем мӗнлерех пынине правительство шайӗнчи ушкӑн вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Вӑрнарти пӗрремӗш шкулта улшӑнусем пур. Юсав ӗҫӗсене вӗҫне-хӗрне малашне ҫӗнӗ подрядчик ҫитерӗ. Новосибирскри проект строй пӗрлешӳпе килӗшӳсене татма тивнӗ. Питӗ татас килместчӗ, вӑл нумай ӗҫ тунӑ, ӗҫне мӗнле тунӑ. Ку алӑпа ӗҫленӗ ӗҫсене начар тунӑ, но материалсене илсе хунӑ уже. Тӳленӗ, укҫине тӳленӗ, заводран вот ку фасад валли нумай материал илсе килсе хунӑ пулнӑ. Но халь ни сутса ямасть, ни хӑй ӗҫлемест. Ҫавӑнпа ҫӗнӗрен ҫав материалсенех ҫӗнӗрен тӳлемелле пулчӗ. Шкула ӗҫлеме ҫӗнӗ подрядчик ПМК саккӑр пӗрлешӳ килнӗ. Вӑл ку эрнерен кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ. Ӗҫсене иртерех пуҫлама саккун ирӗк памасть. ПМК саккӑр пӗрлешӳ кирлӗ материалсене тепӗр хут илет. Вӗсем юпа уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кӑна килеҫҫӗ. Ку та ӗҫе вӑраха ярать. Материалсене илсе килсен пушатма вырӑн ҫукки те пӑшӑрхантарать. Малтанхи подрядчикӑн материалӗсем урамра та йӑваланса выртаҫҫӗ. Тӗнер кунӗпе кранпа тепӗр еннелле куҫартӑмӑр. Хамӑрӑн материалсене илсе килме пушатма вырӑн ҫук. Этажсем тӑрӑх кабинетсенче выртаҫҫӗ ун материалӗсем. Ҫав шутласа вӗсем кӗтсе тӑраҫҫӗ халь, ҫав мӗн те пулин ҫухаласса кӗтсе тӑраҫҫӗ. Ҫавна кайран суда парса мӗн уголовное дело темскер тесе хӑраткаласа ҫӳрерӗҫ вӗсем калаҫса. Ҫавна кӗтеҫ пулмалла. Ӗҫлеме килмен вӗсем чӑнах та. Ӗҫлеме килменни пур ҫӗрте те курӑнать. Спортзалта та, вӗренмелли, апат ҫимелли пӳлӗмсенче те. Шывпа каяш пӑрӑхӗсене малтанхи подрядчик проектпа килӗшӳллӗн вырнаҫтарман. Халӗ вӗсем вӗренмелли пӳлӗм варринче кӑнтарса тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ подрядчикӑн ҫак ӗҫе тепӗр хут пурнӑҫлама тӳр килет. Шывпа каяш пӑрӑхӗсене мачча айӗпе илсе кайса кӗтеспе антарӗҫ. Ҫавнашкал тӗслӗхсем чылай. Хӑшӗ-пӗрине тӳрлетме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Шкула тӗрӗсленӗ май Алла Салаева район администрацине подрядчике пулӑшма, ыйтусене вӑхӑтра татса памаллине палӑртрӗ. Шкула юпа уйӑхӗн 20-мӗшӗ валли туса пӗтермелле. Ҫӗнӗ подрядчик ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарчӗ. Шкула киличчен Алла Салаева Вӑрнарти тӗп пульницӑна ҫитрӗ. Аса илтеретпӗр, иртнинче килсен районта пурӑнакансем Алла Леонидовнӑна сыватмӑшри пысӑк черет пирки ҫӑхавланӑ. Сывӑ ачасемпе пулӑшу кирлӗ шӑпӑрлансене уйрӑммӑн йышӑнмаҫҫӗ-мӗн. Ыйтӑва татса пама Сывлӑх сыхлав министерствинчен икӗ ӗҫ ушкӑнӗ килнӗ. Тепӗр халь ачасене йышӑнатпӑр, чирлисене отдельно, пӗчӗк ачасене ҫулталӑкченне тепӗр отдельно кабинетсенче йышӑнатпӑр. 3 врач принимать тӑвать. Енчен те малтан тухтӑрсем кӑнтӑрлаччен ӗҫленӗ пулсан, халӗ каҫхи 6 сехетченех йышӑнаҫҫӗ. 18 сехет хыҫҫӑн та тухтӑрсем пулӑшма хатӗр. Алла Салаева ӗҫе йӗркелесе янине ырларӗ. Сыватмӑшра тӗп юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта сывлӑх ҫурчӗн тулашне ҫӗнӗ сӑн кӗртеҫҫӗ, асфальт сараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Чылай чухне строительство объекчӗсене хӑпартнӑ чухне проектпа смета докуменчӗсемпе кӑлтӑксем сиксе тухаҫҫӗ. Республикӑра пӗрлехи саккас службине туса хуни строительствӑпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва татса пама пулӑшать пулин те йывӑрлӑхсене парӑнтарма хушма майсем шырани пӑсмасть. Ҫак тата ытти ыйтӑва патшалӑх канашӗ йӗркеленӗ черетлӗ ӗҫлӗ ларура тимлӗх уйӑрчӗҫ. Кирек епле ҫурт, объект хӑпартас ӗҫ проектпа смета документацине йӗркеленинчен пуҫланать. Ҫак хутсене ҫирӗплетсен ҫеҫ кирлӗ хатӗрсем туянма, палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртме, паха объекта хута яма май пур. Чылай чухне проектпа смета документацийӗнчи йӑнӑшсем калӑпӑшлӑ ӗҫсене пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ палӑрма пултараҫҫӗ. Вӗсене тӳрлетме ҫӗнӗ майсем шырани хыснана шар кӑтартма пултарать. Тепӗр ҫитменлӗх асӑннӑ документацие йӗркеленӗ ӗҫре паха та хӑйсен ӗҫне яваплӑ пурнӑҫлама пултаракан специалистсем ҫитменни палӑртрӗҫ ларура. Ҫак ыйтӑва та тӗпрен татса пама тӑрӑшмалла. Кирлӗ пуянлӑх вӑл ӑс-тӑн халӑхӑн ӗҫченлӗхӗ. Ҫав халӑха вӗрентмелле, ҫӗнӗ технологисемпе вӗрентсе пымалла. Пирӗн специалистсем ахальтен мар пӗтӗм Раҫҫей ҫӗрӗ тӑрӑх стройкӑпа ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ку ман шутпа пуҫласа малтан университетран пуҫламалла, студентсенчен пуҫламалла пуль тесе шутлатӑп. Ҫак БИМ-технологи текеннине вӗрентме хамӑрӑн республика укҫи-тенкипе строительный факультета ҫав БИМ-технологипе пулӑшмалли программа тусан питӗ лайӑх пулатчӗ пуль тесе шутлатӑп. Проектпа смета документацисен пахалӑхне ӳстерме федераци саккунне улшӑнусем кӗртни те вырӑнлӑ пулӗ. Кунта та ҫитменлӗхсем пур, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин ҫурт-йӗр тата коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Александр Героев. Строительство ӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чух чӑн малтанах ӗҫ пӗтӗмлетӗвне шута илмелле. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Анжелика Григорьева, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа кӗҫех уйӑх ҫитет. Пандеми вӑхӑтӗнче ачасем мӗнле йӗркепе шкула вӗренме ҫӳреҫҫӗ, вирус ан сарӑлтӑр тесе шкулсенче мӗнле ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Шупашкарти 59-мӗш шкул енне иртнӗ вӗренӳ ҫулӗнчи пек пысӑк йышпа утмаҫҫӗ ачасем. Сӑлтавӗ – кӑшӑллӑ вирус. Усал мур ан ҫаклантӑр тесе ачасем пӗр вӑхӑтра килмеҫҫӗ шкула. Ирхине 7 сехет ҫурран пуҫласа 8 сехетчен пӗр ушкӑн вӗренекен килет. 8 сехетте 20 минутран вара тепӗр ушкӑн пӗлӳ пухма ҫитет. Шкулта ачасем ҫеҫ. Ашшӗ-амӑшӗ иртнӗ ҫулти пек ачисене турникет патне ҫити кӗртсе яраймасть. Вӗренекенсем те пӗр алӑкран мар, темиҫе вырӑнтан пӗлӳ ҫуртне кӗреҫҫӗ. Коронавируспа кӗрешме пирӗн шкулта пӗтӗм условисене туса панӑ. Пирӗн шкул территорийӗнче планировкӑне пӑхсан те ачасем валли 5 вход уҫса панӑ. Учительсем тепӗр запасной входран ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кашни класра пирӗн, кашни класӑн хӑйӗн расписани, класпа класс хушшинче ачасем пӗр-пӗринпе тӗл пулмаҫҫӗ. Вӗсем столовӑйне хӑйсем расписанипе ҫӳреҫҫӗ, урокӗсем те хӑйсен расписанипе ҫакӑн пек тунин те вӑл ачасемшӗн питӗ тӗрӗс тесе шутлатӑп. Урамра та, шалта та дистанцие пӑхӑнмалли пирки йӗрсем туса хунӑ. Алӑкран кӗнӗ ҫӗрте кӗлетке температурине виҫеҫҫӗ. Кӗҫӗн класра вӗренекенсемпе аслӑ класа ҫӳрекенсем коридорсенче те пӗр-пӗринпе тӗл пулмаҫҫӗ. Фойесенче куҫса ҫӳрекен рециркуляторсем вырнаҫтарнӑ. Кашни класрах вируссене пӗтерекен хатӗр ҫакса хунӑ. 59-мӗш шкулта пӗтӗмпе 65 рециркулятор. Вӗсенчен 10-шне шкул хӑйӗн вӑйӗпе туяннӑ. Енчен те вӗренекенӗн ирхине кӗлетке температури пысӑк пулсан, ӑна тӳрех шкулти медсестра патне яраҫҫӗ. Ачасем тӗрлӗрен жалобӑсемпе пирӗн кабинета килеҫҫӗ. Камӑн ура ыратать, камӑн хырӑм ыратать. Хӑш чухне пирӗн пата фильтр ирттеретпӗр те фильтр хыҫҫӑн пирӗн кабинета температурӑпа килеҫҫӗ. Вара эпир вӗсене Пур изолятор, ҫав изолятора илсе кайса ҫӗнӗрен температура виҫетпӗр. Если температура пысӑк пулсассӑн вара килӗнчен ашшӗ-амӑшсене чӗнсе илсе киле ӑсататпӑр. Килтен ашшӗ-амӑшсем уже участковый врача чӗнеҫ. Ҫутӑ та таса столовӑйӗнче те малтанхи пек ача хӗвӗшмест. Классем апатланма черетленсе ҫӳреҫҫӗ. Паллах, малтанласа пуҫламӑш класра вӗренекенсем тутлӑ та техӗмлӗ апатпа сӑйланаҫҫӗ. Ку ҫирӗп йӗркене ачасем авӑн уйӑхӗн 2-мӗшӗнченех пӑхӑнма пуҫланӑ. Ашшӗ-амӑшӗ те ҫакна хирӗҫлемест. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енӗн тӗп хулинчи Андриян Николаев ячӗллӗ аэропорт кӗҫех пӗтӗмпех ҫӗнелӗ. Юсав ӗҫӗсене пурнӑҫлама 2 ҫулта 500 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кирлӗ пулать. Реконструкци тумалли проекта хатӗрлесе ҫитернӗ. Халӗ вӑл патшалӑх тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ҫулталӑк вӗҫӗнче проекта пурнӑҫа кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн аэровокзал сехетре 300 ҫын таран йышӑнма пултарӗ. Аэропорта юсанӑ хыҫҫӑн унӑн лаптӑкӗ ӳсет. Унсӑр пуҫне тата халь 2 самолет кӑна йышӑнаять пулсассӑн, юсав ӗҫӗсем иртсессӗн пӗр вӑхӑтра 8 самолет йышӑнма пултарать. Аэровокзал лаптӑкӗ халӗ 3 000 яхӑн тӑваткал метр пулсан, реконструкци хыҫҫӑн 5 000 ытла тӑваткал метр пулӗ. Тимӗр кайӑк вӗҫекен маршрутсем те чылайланӗҫ. Сӑмахран, Ростов, Краснодар, Екатеринбург хулисене самолетпа вӗҫме май пулӗ. Халӗ вӗҫевсен 80% Мускавпа ҫыхӑннӑ. Иртнӗ ҫулта самолетпа 400 000 яхӑн ҫын вӗҫнӗ пулсан, ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ҫулталӑкне ҫур миллион пассажира кӗтсе илме хатӗр кунта. Вӗҫсе кайкансене те, килекенсене те пирӗн ентеш Андриян Николаев сӑнӗ ӑсатса ярӗ, кӗтсе илӗ. Реконструкцие пурнӑҫлани 200 яхӑн ӗҫ вырӑнне сыхласа хӑварма май парать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ куракансен йышӗ ҫулран ҫул ӳссе пырать. Ҫӗнӗ ҫуртсем, микрорайонсем ҫӗкленеҫҫӗ, промышленность предприятийӗсем аталанаҫҫӗ. Вӗсене пурне те кӑвак ҫулӑм кирлӗ. Анчах та ырлӑхпа усӑ курнишӗн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемеллине асра тытмалла. Сивӗ кунсем хуҫаланма пуҫласан ҫак ыйту уйрӑмах ҫивӗч. Кӑвак ҫулӑм ялкӑшни пурнӑҫа хӑтлӑрах та меллӗрех тума пулӑшать. Анчах та ҫутҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра укҫа-тенкӗ тӳлемен тӗслӗхсем паянхи кун чылай. Парӑмсем чакас вырӑнне ӳссе кӑна пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ отопительный сезон йывӑртарах пуҫлатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫулла нумай муниципальный образованисем, хуласем ҫав газпа усӑ курнӑшӑн нумай укҫа тӳлемерӗҫ. Паянхи парӑм республикипе 2 миллиард та 500 миллион ытла. Ҫав шутра хула Шупашкар 200 миллион, Улатӑр хули 130 Ҫӗмӗрле 140 миллион. Ҫав шута кӗтме пулать Вурнар районӗ, Марпасад. Ҫавсене шута илсен, тӗрӗскене киле сӗрнере питӗ пысӑк лару пулать. Пирӗн республика хуҫисем ҫав пухӑва ирттересшӗн. Пӗтӗмӗшле парӑмра хысна пӗрлешӳсен пайӗ 63 тулли те 70%. Уйрӑм ҫынсен парӑмӗ 11 тулли те 1,1% патанлашать. Газпа тивӗҫтернӗшӗн парӑма кӗнӗ кӑлтӑклӑ объектсем татах та пур. Ытларахӑшӗ Элӗк, Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Пӑрачкав, Ҫӗрпӳ, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче. Ҫавӑн пекех Канаш хулинчи пӗрлешӳсем те кивҫене кӗрсе кайнӑ. Ҫутҫанталӑк газӗ ӑшӑ та усӑ ҫеҫ кӳтӗр тесен хӑрушсӑрлӑх йӗркине те пӑхӑнма манмалла мар, аса илтерчӗҫ ларура. Оборудование хута яриччен вент канал ӗҫлет-и, дымоход ӗҫлет-и, тӗрӗслемелле. Ун хыҫҫӑн оборудование ӗҫлеме хута ямалла. Хута янӑ хыҫҫӑн тепӗр хут тӗрӗслемелле, вытяжка пур-и, ҫук-и, ҫавсене тӗрӗслесен кӑна ӗҫлеттерме пулать. Ҫавӑн пекех хӑрушсӑрлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнса вӑхӑтра газ плитине, кӑмакине, сывлӑша уҫӑлтаракан пӑрӑхсене тӗрӗслеттерсех тӑмалла, палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов. Ҫак кунсенче Чӑваш патшалӑх аграри университечӗ ҫӗнӗ аудиторисемпе пуянланчӗ. Вӗсене республикӑри тӗрлӗ предприяти пулӑшнипе хута янӑ. Мегамикс пӗрлешӳпе Юрма агрохолдинг та ҫак ӗҫе хастар хутшӑнчӗҫ. Вӗсем тӑрӑшнипе кунта студентсене аталанма, тарӑн пӗлӳ илме май паракан ҫӗнӗ йышши класс уҫӑлчӗ. Пирӗн класс питӗ хитре, ҫутӑ питӗ. Тавтапуҫ сире компьютерсемшӗн, класшӑн. Вӗсем пире питӗ хытӑ пулӑшаҫҫӗ вӗренӳре. Ҫӗнӗ технологисемпе пире ҫыхӑнтараҫҫӗ вӗсем. Хальхи йышши хатӗрсемлӗ ҫӗнӗ вӗренӳ класӗ аграри университечӗн студенчӗсен пысӑк та ҫутӑ ӗмӗчӗ пулнӑ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме «Мегамикс» пӗрлешӳпе «Юрма» агрохолдинг пулӑшнӑ. 21-мӗш ӗмӗрте пысӑк технологисем кунран-кун вӑй илсе пынӑ тапхӑрта ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӑста та пуҫаруллӑ ӗҫченсем кирлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та ҫак енӗпе вӗренекенсене тарӑн професси пӗлӗвӗ илме тивӗҫлӗ майсем туса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫакна республика ертӳҫи Олег Николаев, Чӑваш Ен ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та ырларӗҫ. «Мегамикс» агрохолдинг «Юрма» пӗрле патшалӑх аграри университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ. Халӗ кунта вӗсем пулӑшнипе паянхи пурнӑҫ ыйтакан класс пур. Унта ҫӗнӗ йышши вӗрентӳ оборудованисем вырнаҫтарнӑ. Кашни сӗтел ҫинчех компьютер. Вӗсем студентсене пысӑк хӑвӑртлӑхпа ӗҫлеме май параҫҫӗ. Ун ҫинчи веб-камера вара вӗренекенсене тӗрлӗ хула-ҫӗршыври специалистсемпе ҫыхӑнӑва тухса пӗлӳ шайне анлӑлатма пулӑшӗ. Класра интерактивлӑ доска вырнаҫтарни те питӗ вырӑнлӑ. Вӑл электронлӑ вӗрентӳ хатӗрӗсемпе пӗр чӑрмавсӑр усӑ курма май парӗ. «Мегамикс» компанипе «Юрма» агрохолдинг Чӑваш патшалӑх аграри университечӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳ тапхӑрӗсенче студентсем час-часах ҫак пӗрлешӳсенче пулаҫҫӗ. Вӗсенчен нумайӑшӗ хӑйсен производство практикине те унта ирттерме кӑмӑллать. Кайран алла диплом илнӗ хыҫҫӑн та ура ярса пусакансем йышлӑн. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ольга Семенова, Андрей Шоклев. Хевтесӗр ачасемпе ҫамрӑксене инклюзивлӑ майпа пӗлӳ парассине Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Пирӗн тӑрӑхра пӗрремӗш хут йӗркеленӗ ҫакнашкал конференцие Тюмень, Кемӗр, Пенза, Мари, пурӗ 48 регионти аслӑ тата вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учреждени ӗҫтешӗсем хутшӑнчӗҫ. Кӑҫалхи лару-тӑрӑва шута илсе чылайӑшӗ онлайн мелпе калаҫрӗ. Паянхи кун Чӑваш Енре 8000 сусӑр тата сывлӑх енчен хавшак шкул ачисемпе ҫул ҫитменнисем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсене ирӗккӗн туйччӑр, ҫӳреме, вӗренме май пултӑр тесе патшалӑх тӗрлӗ енлӗ пулӑшма тӑрӑшать. Малтанах вӗсем ятарлӑ коррекци шкулӗсенче кӑна пӗлӳ илнӗ пулсан, юлашки ҫулсенче кашни шкулпа вӑтам пӗлӳ паракан учрежденире инклюзивлӑ вӗрентӳ йӗркеленӗ. Ку вӑл сывӑ тата хевтесӗр ачасене пӗрешкел вӗренме май паракан вӗрентӳ форми. Ӑс пухма кӑна та мар, хӑйне евӗр ачасемпе ҫамрӑксен канӑвне йӗркелеме те, пуласлӑхра вӗсене ӗҫе вырнаҫтарма та майсем пулмалла. Вӗрентекенсен ачасен чирне пӗлмелле, вӑл чир мӗнпе уйрӑлса тӑрать, вӗренӳ материалне мӗнле майпа ачасем патне лайӑхрах ҫитерме пулать. Ҫак конференцинче эпир сусӑр ачасемпе ӗҫлемелли майсене, майсем пирки каласа парасшӑн. Ҫавӑн пекех килнӗ хӑнасенчен, пирӗнпе ҫыхӑннӑ хӑнасенчен вӗсен опытне тоже илесшӗн. Асӑннӑ конференцие ирттерме Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжне ахальтен суйласа илмен. Кунта сусӑр тата сывлӑх енчен хавшак ачасене те ыттисемпе танах вӑтам професси пӗлӗвӗ параҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑри вӗрентекенсем те инклюзивлӑ ачасемпе ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Ҫапла паянхи кун тӗлне Чӑваш Енри 780 ытла педагог асӑннӑ курссене пӗтернӗ. 2017 ҫултанпа пирӗн республикӑра сусӑрсен професси ӑсталӑхӗн Абилимпикс чемпионатне ирттереҫҫӗ. Кунта йывӑҫран эрешлекенсемпе сӗтел-пукан ӑсталакансем, апат хатӗрлекенсемпе ҫӗвӗҫсем, парикмахерсемпе дизайнерсем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартса параҫҫӗ. Колледжра вӗренекенсен ӗҫӗпе ятарлӑ куравра паллашма пулать. Хальхи тапхӑрти инклюзивлӑ вӗрентӳ ыйтӑвӗсем ятпа иртекен конференци 2 куна тӑсӑлать. Малтанах Шупашкарта пулсан тепӗр кунхине специалистсем Сӗнтӗрвӑрри тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Унта та ҫавра сӗтелсемпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелерӗҫ. Лавккана ҫемьепе ҫул тытсан арҫынсене хуҫалӑх инструменчӗсем, автомашина валли кирлӗ хатӗр-хӗтӗрсем кӑсӑклантараҫҫӗ. Пикесене килӗшшине упракансене вара чашӑк-тирӗк тата ҫумалли, тасатмалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ сентресем илӗртеҫҫӗ. Ачасене, паллах, теттесем, вӑйӑсем, ҫырмалли, ӳкермелли, пултарулӑха аталантармалли хатӗрсем канӑҫ памаҫҫӗ. Вӗсене пӗтӗмпех пӗр тӗлте туянма май пулсан питӗ аван. Хӑш лавккара усӑллӑ туяну тума пулать-ха, кун пирки малалла тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Кӑмӑллӑ хаксем, кирлӗ таварсем. Ку пӗтӗмпех «Галамарт» лавккара. Кунта кашниех хӑйӗн кӑмӑлне тивӗҫтерме пултарӗ. Кил-ҫуртра кирлӗ йӳнӗ тавар илес текенсем кулленех кунта усӑллӑ та паха тавар туянма ҫул тытаҫҫӗ. Хуҫалӑхра усӑ курмалли таварсен калӑпӑшӗ те кашнинех тӗлӗнтерме пултарӗ. Паха техника та кил-ҫуртра чылай вӑхӑт савӑнтарӗ. Утюг, чейник, япаласене упрамалли меллӗ курупкасем, хутаҫсем, утиял таврашӗ пӗтӗмпех пӗр вырӑнта. «Галамарт» лавккара кашни хӑйӗн валли пӗтӗм тавар тупма пултарать. Чашӑк-тирӗк, кастрюльсем, ҫатмасем, мунчана каймалли таварсем, ачасем валли теттесем, шкула кайма валли пӗтӗм таварсем. «Галамарт» лавкка сентябрь уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун отмечать тӑвать. Пурне те кӗтетпӗр. Палӑртса хӑвармалла, ҫуралнӑ куна халалласа кунта ятарлӑ акци иртӗ. Пӗр тавар туянсан йӳнӗрех хакпа сутӑнакан тепӗр тавара пӗр тенкӗпе туянма пулать. Сентресем ҫинче хӗрлӗ хаксем те ҫынсене савӑнтараҫҫӗ. Хуҫалӑхри таварсем кӑна мар кунта. Черчен пикесем илем хатӗрӗсене те асӑрхама пултараҫҫӗ. Ҫӳҫе якатма, кӑтралатма пулӑшакан хатӗрсем, ҫӑвӑнмалли, илем кӳмелли таварсем, пите, алла сӗрмелли крем таврашӗсем кашниех хӑйне савӑнтарма пултарӗ. Арҫынсене вара килти юсав ӗҫӗсем валли инструментсен калӑпӑшӗ тӗлӗнтерӗ. Сутуҫӑсем кунта ырӑ кӑмӑллӑ та тарават. Кашнинех йӑл-кулӑпа кӗтсе илет, пулӑшма тӑрӑшать. «Галамарт» лавкка «Мегамолл» суту-илӳ ҫурчӗн пӗрремӗш хутӗнче вырнаҫнӑ.